gat kɛl kɛl kɔn ci duɔk kä gaat Kiir. Liɛŋɛ jɛ ruac mɛ gɔaa. Gat i̱ gat ɛ rɔ̱diɛn ca nyɔk lia̱a̱. Ɛ rɔ̱diɛn ca nyɔk lia̱a̱ kä Burebiey wala kä Nasir. No. Gat Kiir cia kui̱dun lät. Thiec jɛ wä ri̱i̱th nhial rɔ la jɛ rɔ rɛ wuni. Ma wanɛ gua̱a̱r la jɛ ri̱i̱th nhial la rɔ la jɛ thi̱n. Ɛn tämɛ wur mi cual cuɔth thɔn a balu ɛn division one tämɛ cɛ order, I mean, cɛ order kɛɛliw, ɛn tämɛ ca ru, nikɛ ɛn 2 day ti. Ɛn ni ɛn ben ɛ bek kä Malakal di, ka jäl mäni tämɛ te ruac thokdan. Ca kä order mäni ti kä nɔɔth rɛ na Upper Nile. Kɛ mission to kill. Cuanɛ kɛ päth a kä bä. Gaat diaal kɔn wuɔyɛ ni kɛ. Ɛŋu kä te kɔn kɛ kui̱ yiër nan, kui̱ yiër nan na wä thi̱n. Ɛ na wä kui̱ yiër kä na wä ni kui̱ raar ciɛ yɔl mi. Manɛ mɛ ko̱r. Cuanɛ gäi. Na bɛ kɛ wä kui̱ yiër, kui̱ yiër. Kɛ wä kui̱ yiër jathin gɔaa. Kɛ wä kui̱ mɛ, kɛ wä ni guay wä ci yɔl. Nɛy ti bäk kɛ mission to kill. Cuanɛ kɛ päth ɛ kɛ bä. Ɛn banɛ guay din. Kuɔn tämɛ mi cikɛ jiɛn ŋä diaal ca kɛ wä no̱o̱ŋ, ca kɛ wä no̱o̱ŋ ni duŋ yɔl. Ɛn cɛ thil ram mi ci duɔth ɛn thɔŋä. Mi go̱r kɛ wä ba rɔ bi tɛt piny wanɛ mɛ ŋu can rɔ wä tɛt piny ɛn thɔŋä. Mi go̱r kɛ wä ba rɔ wä tɛt piny dhɔran wanɛ ŋu can rɔ dan wä tɛt piny ɛn thɔŋä. Kɛ ɣöö bäkɛ kɛ ɣöö ba nɛ kɔn bi näk kä ba kɛ bi juɔc kä refugee. So what about you? Ba wä wun wärä duar thil mi ŋäcɛ. Cɛ kɛnɛ kɔn ciɛn tämɛ dollar, the so-called governor dollar. A wal a ni a birbiri nɛ kä Makal. Kui̱ a wä lo̱ŋ bɛ lɛl. Ca yu ŋa̱cni wä jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal nɔmɔ. Ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ŋukä. Kä jɛn kual nɔ ɛ juɔ̱r kɛ wä bɛ kɔn ku la wee kueny in ti la bɛ la ni ɣer birbiri ni. Mi ci gua̱a̱ŋ ku wut la go̱o̱rɛ cɛ cop. Wut mi ci bi riet kɛ riet wuni. Bä nyɔn kɛ luɔy yɛn ji̱ 20 dollar i̱. Gar nɛm palɛ jɛn i̱. Rɛw dɛ mi diɛn yɛn gar a i̱ ɣöö. Yɛn mi kɛ yɛn ji̱ malä. Gar wec nuɔ̱ɔ̱rä thuk ɛ gar. Lɛl pal nɛy ti kɔ̱kiɛn ca jiön yɛ wä ɛ yɛn bia thi̱n ɛ bia lɛl nɛnɛ mɛ no. Thilɛ mi bakɔ lat kɛ yɛ. Gar kuɛ ɛni wä gar kuɛ a pal nɛy gar. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cuarɛ wi̱c dho̱li lɛl ɛ wä lɛl cien tämɛ warɛgak ni tëë diaal ɛ ku gat mɛ ca̱r kuɛ la wee lueek ɛna i̱ cuarɛ nɛmɛ lɛl nɛ ɛ i̱ cuarɛ te na malä ɛ kɛn tämɛ kual luuni jɛ tɔ. Ini thil ɛ wee kuɛ lɛ luk la cär mi luɔ̱ɔ̱ni naani. Lar ni wee ko̱r a kap kɛ cuɔ̱ŋ tämɛ ca wä luni jɛ kɛ i̱ gat mɛ ca̱ri jɛ ram ɛ kun a order. Kanɛ mɔ jiääk mi nɛn. A ɣän kɔn yɛn gat a i̱ wee cuanɛ lɛ pay kam ni kɔn. Ci ɣän Gatluak already, I already took the decision already. A wee ɣän cä bi lɛ nyuur, cä bi lɛ cɔl na i̱ gat i̱ lɛl ni mɛnɛ ɣän cä rɔɔdɛ, I get involved this time by myself. Ni ni dan mɛ kɛ ko̱r na thɛr ci nɛ di go̱r wä bi nɛ involve a wee ca duɔr bi nuɛn a ji̱, ca duɔr bi nyuɔn a ji̱ 20 dollar. A ɣän yɛn gar a i̱ ɣöö thilɛ riɛk. A ɣän yɛn thilɛ kɔn mec kälɛ. Mëë cɛ dee ben ɛ lia̱a̱ Riek Machar. Mëë cɛ dee ben ɛn i̱ kɔn diaal mäni kɔn a kɛ luŋni cakɔ rɔ get involve ɛ ɣöö mi nä Riek Machar banɛ wä thi̱n kɔn diaal. Puɔ̱nydɛ cä lar ɛ ɣöö mi ram ɛ bi Riek Machar ni kɔn da̱a̱r ɛ ɣöö ɛn i̱ cä lar nɔni. But mi ga̱ŋ dhɔaar nuäärä gar wä ɛ tetdun kä kɔ. Kuɔ duundun ɛ kumɛ kuɔ yɛn ta̱yɛ kɛ mal kɛ kumɛ ca bi jiö yɛn gar a i̱ ɣöö i̱ malun kɛ kumɛ dun kɛ whatever i̱ palɛ jɛ ɛ jɛn tekɛ kumɛ yɛn. Nɛmɛ buar ku la wee ciɛ buar kä yɛ. Kɔn nɛy ti ti la guic nɛy na ŋɔak kɛ waŋ mi bäär kiɛ kɛ waŋ mi dɔ̱diɛn. Dee nɛy guic ɣöö buar. But kɛ ɣöö ciɛ buar kä yɛ. Cakɔ yɛ bi jiök buar. Bakɔ lar ɣöö palɛ nɛy lɔr. Palɛ nɛy lɔr kɛ ɣöö nɛmɛ kenɛ mɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala nɛmɛ thilɛ ci ji̱n. Ji̱ raan a i̱ ɣöö walɛ ji̱ raan ŋukä. Ci ŋä dee jiö tɛkɛ mi cärkɛ nɛ mi ci mɛ tuɔɔk. Mi bi kum in dɛɛr kɛnɛ kum yio̱li bikɛ wä la gua̱a̱k kɛl. Nɛy ti nyieeny kɛ ko̱r ti ca kuääriɛn ca yiɛn. Kä bikɛ wä ci nɛn cuŋkɛ ca ri yiɛn ɛnɛ kɛ bi̱i̱. Nɛn kɛ jɛ kä ŋa? Nɛn kɛ jɛ kä kumɛ duni cual a i̱ ɣöö. Ciɛ dee mɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi dɔ̱diɛn. Nɛmɛ. Ku la wä cakɔ yɛ bi ni jiö palä jɛ nɔmɔ. Ɛ cɔcdun. Mi dee kɔ lim kä yɛ. Ɛ wee kɔn nuääri ti kɔ̱kiɛn mi ca kulɛ wee wakɔ ɛk. Bia rɔ̱dun wä gak wi̱i̱dan. Mi dee kɔ thiec kä yɛ wee yɛn. Cɛ ku guɔ. Yɛn ta̱yɛ malä. Kɛ so-called government dun. That's okay. But ni wee yɛn kuɛn ɛ pɛl ɛ lɔr. Ko dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ duŋ a i̱ ɣöö. Ko a i̱ ɣöö ni ɛ party mi luni ɣöö in opposition. Ɛ SPLM mi tekä opposition to SPLM. Ɛ jɛn kuɛ kum in dɛɛr kɛnɛ kum in yiël kuɛ kɛ la bia bä la kɛɛl. Bia nuɔ̱ɔ̱ri bi fuul tɔ̱ ɣöö ta̱yɛ ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. No, that's not true. Ku la wä ciɛ jɛn bi nɛy la wä thi̱n nɔmɔ. Ciɛ jɛn bi nɛy la wä thi̱n nɔmɔ. What we are saying ɛ ɣöö yɛn kuɛ nɛy leave alone. Kɔn ɛn tämɛ cakɔ lar ɣöö now ɛ time ɣöö ba nuääri bakɛ depend. Kuɛ nɛy leave alone. Bɛɛr mɛ kɔn cakɔ ci ɣän Galuk tämɛ ca lar ɣöö liɛpɛ kɛ some day ca lar yɛ cäŋ i̱ ba cuŋ mi wiaa nɛn ca cuŋ ca cuɔ̱ŋ nhial ŋa̱c jɛ jɛn wä dee nɔ mäni lat ɛ Makal. Tëë jiö muɔyä kɛ some day ni. Bia nɛn ba cuŋ rɛy nuäär mi nan. Ja rɛy dhɔran tämɛ. But mi kuak lɛ läŋ ɛ ɣöö yɛn kuɛnɛ leave alone. Kuɛnɛ leave alone yɛn gat a i̱ ɣöö. Cuarɛ rɔ lɛ la wä kath wi̱i̱da ciëmɛ ci gat ma ca̱r a ɣɔn ɛn i̱ jɛn ca yɛ wä luni yɛ kɛ jɛ mɔ. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. A ɣän i̱ yɛn gaat Ki̱i̱r rial rɔɔdun ikä dee la Division 1 Ja̱a̱ŋ-dup bɛ kä yɛ kualɛ go̱r ɛ ɣöö ba wä päl tämɛ ca moc kɛ mäc diaal ca moc kɛ a yiëë dɔ̱ma yɛ go̱r kɛn ɛmɔ. Päldun kɛ jɛ bɛ thun i̱ yɛ. Yɛn ji̱ 20 dollar ti kɔn ɛ te raar palɛ kɛ. Merɛ lɛ pal nɛy nɛmɛ. Ɛ kɛ ca päth ɛ kɛ bä. But wuɔyɛ gaat. Ɛ gaat ɛ kä wuɔyɛ kɛ ɣöö bekɛ kɛ ɣöö ba na bi nääk kɛn. Just simply like that. Wuɔyɛ gaat guenyɛ kä duɔ̱ɔ̱p. Lakin ɛn banɛ ca̱pdɛ lɔ jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn.